Quand tu râles, ça donne ça. Oh, merci chérie. Tu m'as offert 2 roses. 2 roses. Ah oui, je râle. Ah, tu sais pas pourquoi? Bah réfléchis. Non, je ne dirai rien, tu réfléchis. J'ai tellement envie qu'ils comprennent pourquoi. Non, pour rien, c'est bon. Non, lâche-moi, c'est bon. Bah oui, chérie, c'est pour les roses. Tu m'en offres 2. Comment je vais le prendre, moi? Je t'aime tellement fort que je t'offre 2 roses. Quand on aime une femme, on offre un bouquet de roses. Tu retournes chez le fleuriste. Ah si, tu retournes. Je ne mérite pas que 2 roses. Je mérite un bouquet de roses. Si tu n'y vas pas, chérie, tu sais ce qui t'attend. Je râlerai toute la journée. Et bien plus encore. Si tu vois ce que je veux dire. Merci chérie, c'est bon, je râle plus.